Hello guys, welcome back sa ating channel. So tingnan natin tong nag-asikaso ng lechon. Nag-asikaso ng lechon para lulutuin po guys, no? Para sa fiesta dito sa Macabondol. At the same time, birthday ni Nelson, no? So tingnan natin guys. Ito busy sila. Palagay ko tinatahi nila yung lechon eh. Try natin papasalitain ng mga Tagalog ng mga ito. Magsalam. Uy. Muna siya gitawag na lechon. Wala, toras tas kay. Introduce sabi. Muna siya ang gitawag nga lechon baboy. Dili kanding. Dili siya sa kanding. Tagalog. Dili siya sa baka. Tagalog. Tagalog? Ikaw rito. Okay. Ikaw rito. Malalim ba? Ako maluga Tagalog eh. Hindi ako marunong. Hindi marunong pero mo Tagalog gusto yung Ari ko magkadag ka to na Tagalog. Hene. Binikiran na lang. Hene manggid sa baboy. Sa kanan magida ini sa mga dumataw sa mga tao. Ini ta kalibutan. Tawa ra ba? Tawa. Sakit mo Kaya kaya nang gabi no ang kain lang ng mga Tagalog ang tawa. Abi mo kag-asa kini taingon nga video. Ha? Amerika ka na. Patay. Vlog na ni. Ay dito. Hoy ba? Hoy, Kadagan ka rin na. Artista na ka, Brad. ha? Artista. Artista nga. Mura ni artista nga punggak ang ulos. Labot sa pungga. Shout out ko kami friend Reno diyan sa Kwan, Amerika. Kawang mo. Kala mo lang. Sakat sa ka. Lukso dayon. Ah, wow. Kag pirudido. Brad. Ali dito Brad kay. Halik ka dito. Ganungo. Ali ka dito, Brad. Tali ka dito. Ay, ako pa man mo. Sige ko pakabalo sa Kwan kay mga Tagalog kasi. Halik ka dito. Hindi ako marunong mag-Tagalog, takatsila ako eh. Hello. Sama ni Guru. Birthday, happy birthday. Oy, happy birthday Nelson karon. Nelson. Happy birthday. Brad, happy 35th birthday. Ha? Ha? Dila mo karon day. Akong kana akong karon. 25 na ka ba? Eh, 24. Ah, 24 na di ka son. 24th birthday. 24 na di ka? Shout out sa akong Ay, amigo. Dili melan ba? Mura purinta. Wish. Wish. Wish is my strong self. Strong health. My health is strong Balia. Healthy is and also strong health. Amen. Amen. Hopefully to have a wife this end of this year. Hopefully life is to be continue. Life is good to be continued. Magminyo na kuno ka. Kamu kisaya saya mag-English. Ay, ikaw English. Asamok ni. Lipay kasi nila nga ingo nga. Murti may lang 24 ka ba? Oh. La. Pare mura ka 40. Taguang mo din. Taguwang na. Lipay kasi na. Pag ingo 40. Ay, pagkuhan niyo. Hindi naman natin tiguwang na. Ay, 40 na. React. Kaya sa gwa. Abi man niya og Birthday, kuda ni mo karon Brad ba? Unsa man gitinod ni mga birthday, Brad? Marso. Marso man ba? Basta po mo. Di ako nanad kay. Di ako na kuan mo. Sa January. Munang di ana lang ko minti na ako. Di. Sa Di ka gandam sa Marso. Dili. Sa January di gyapon ka gandam. Di gyapon. Sa January. Di Ako gyapon. na lang magandam. Ako na lang. Okay, di siya gandam. Thank you to the Kututong Bilastique Arion. Oh, Bilastique. Arion naman noon. Arion ni. Oh. Ngul sa piya. Oh. Yeah, salamat English. Salamat. Savena, Villasticky, Arnyo. Ulit. Di mo Arion Ha? magagawoy. Piyang pasad. Maraming salamat sa aking English. Kututong
Totong. English. In English. Ikaw di. Gracias. Wala man. Ikaw ang maginagbalik, oy. Lechon baboy. Gracias, buenas noches. Naunsa namin oning Dili mo. nahimo naman oning Chabacano. Pre, unsa nang daladala nimo pre? Listahan sa mga isog. Sa listahan ni pre sa gipangatog away pre ngawak monokol. Bita na ta pre. Nalagyan ko ngalan re pre ngano man pre? Aw, Musukol. son. Ayun ra kay mag-istorya. Oo. Dali ra kay nang. Adturan. Hadlok mo din siya. Namalagyan ko ngalan dire. Nalagyan ko ngalan re pre. Erison. Isog mo dai. Buat mo ito. Ito kay balong tawak. Basta-basta ya po. Kuan mo sila kuan. Mura sila transformer. Uy. Lagi siya gitumban gyud kay puro makot gyud. Tak. Ala, kano eh. Sabi, dito ni magtuyok kay dagan ko niya. Oh. Dito ro magtuyok. Oh. Dito gan nakita tablaw kay dito mo. Son, Kuha tong bangko niya nga kuan. pag magtuyok kag lechon, ikaw una tuyok. Lagi. Tuyok ka ba? Alihi ba ug sa New Year pa. Mulitaw. Una kabulog asa yung palitanan dire Kani ba kuan. kaniya? Yan. Yan po ang proseso namin sa paggawa ng lechon. Yay! Kinakailangan lagyan natin ng Sprite. Baka naman. Baka naman Sprite. Baka naman Sprite. Mabigyan din kami ng kahit konting ano lang. Ting ano naman. Sprite. Para naman maging masaya yung mga kasama namin dito. Okay? Uminom ng Sprite. Ano, malakas uminom. Nang Sprite. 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 Akala mo pundador ha. Hoy! Paglingi pa manggid. Huwag sige Tabangan pagreklamo kita mo niya. yan sa makot. Maglingi pa. Okay. Ito. Music Ito. maestro. Balik. Ay. Pangitain na sa kuan. Malingkuran. Kita gid mong ebidensya. Panapusan ko sa mga. Vlog. Ako yan kita na ano. Lah. Pagod gini ba? I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth
worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down.